Eskola internasionál balun husu Ministériu Edukasaun atu prolonga tan tempu hodi kompleta rekizitus husi Ministériu Edukasaun. Relasiona ho deklarasaun Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ne'ebé hateten, sei taka eskola internasionál sira iha rai-laran ne'ebé la kumpre notifikasaun husi Ministériu Edukasaun ne'ebé fó ona iha fulan rua liubá hodi kompleta rekizitu sira. Nune'e Diretór Rekursu Umanu Eskola Internasionál TAIS Comoro, daudaun ne'e sira esforsu hela hodi kompleta rekizitu sira-ne'e, nune'e nia husu ba Ministériu Edukasaun atu fó tan tempu ba sira hodi kompleta rekizitus. Tanba iha rekizitus rua mak ita presiza prenxe husi ita-nia nasaun ho nasaun ne'ebé ita adopta sira-nia kurríkulu ba. Karik ita haree ba tempu, ami esforsu halo ami-nia parte, ida ne'ebé mak ami esforsu ami bele halo ba, depois ita haree. Se labele prenxe duni, entaun ami tenke husu fali tempu atu ita-nia edukasaun bele fó fali, ya, fó prolonga uitoan ami-nia tempu para ami bele haree ida-ne'e. Mas ami esforsu took, tanba nia deadline ne'ebé mak ministra fó mai ami ne'e, ou liuliu ba iha edukasaun fó mai ami ne'e, iha inísiu de Janeiru 2026, requirement hotu-hotu tenke hatama ona ba iha edukasaun. Maibé agora daudaun ami esforsu ona. Ami TAIS, hahú kedas depois de simu notifikasaun husi ministra sira, ligasaun ho akreditasaun ninian, ami esforsu ona, halo ona, i ami to'o ona iha faze ikus. Ami espera iha tempu badak ami sei submete hikas, atu nune'e bele hetan mós akreditasaun husi ita-nia Ministériu Edukasaun. Agora daudaun ami adopta hela Northern American Division Curriculum. I ami ninia baze sentrál loloos ne'e iha Amérika ne'ebá. I ami mós esforsu hela ko'alia, tanba sira iha sira-nia main kuartél iha Amérika, maibé iha mós iha parte ASEAN ne'e ida, sira mós iha sira-ninia baze ida-ne'e. Ne'ebé duké ami bá to'o iha Amérika, ami mós bele liga direta sira-nia main kuartél iha Ázia ida-ne'e, atu sira mak mai de'it para atu fó akreditasaun ba ami. Ida-ne'e ami tama ona iha faze preparasaun atu haree ida-ne'e. Se hakarak atu hatete de'it katak tuir ami-nia haree ne'e, tuir hanesan ami haree, i sira fó prazu ami ne'e kuaze fulan hirak liubá, ne'ebé haree loloos ne'e seidauk bele. Reprezentante Eskola Internasionál ZNZ hateten, sira-nia parte esforsu hela atu kompleta kritériu sira ne'ebé mak Ministériu Edukasaun husu, liuliu sertifikasaun eskola nian. Akreditasaun, di'ak. Kona-ba akreditasaun ne'e, konsidera mós tanba ami-nia eskola foin mak harii, eskola ne'ebé foun, entaun ami sei iha prosesu atu observa profesór sira, para ita bele mantein nafatin kualidade de edukasaun ne'ebé mak ita presiza atu oferese ba labarik estudante sira. Tan ne'e mak agora ami-nia profesór sira, ami sei halo observasaun, preparasaun hodi di'ak para ami bele hetan lisensiamentu husi kurríkulu ne'ebé mak ami aplika ba hanesan Cambridge. Entaun, iha momentu ida-ne'e ami halo duni 50% husi Cambridge nian, no mós 50% husi Timor-Leste nian. Ne'ebé agora ami preparasaun, depois de ami preparasaun para atu foti lisensiamentu husi Cambridge nian. Espera katak depois de preparasaun barak ida-ne'e, ami bele kompleta rekerimentu ou kritéria ne'ebé maka Ministériu da Edukasaun presiza. Rekizitu sira ne'ebé eskola internasionál presiza kompleta mak hanesan, sertifikasaun husi nasaun ne'ebé eskola adopta nia kurríkulu, no sertifikasaun profesores sira-nian. No eskola internasionál sira ne'ebé estabelese iha rai-laran hamutuk 13, husi númeru ne'e eskola internasionál rua mak aprezenta ona sertifikasaun akreditasaun ba Ministériu Edukasaun, hanesan QSC International School no Gracia Verdad International School. Lamberto da Silva, GMN.